Raz. Łaska wam i pokój Que la gloire et la paix od Boga Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. de notre Père et de notre Seigneur Jésus-Christ soient avec vous. Wprawdzie dziś dzień bez samochodu, Aujourd'hui, c'est la journée sans voiture, ale widzę, że nikomu to nie przeszkadza. mais je vois que ça ne vous a pas dérangé de venir. Dzięki łasce Bożej jesteśmy na tym miejscu. Par la grâce de Dieu, nous sommes ici. Powiem wam, im jestem starszy, Je vais vous dire, au plus âgé je suis, to jest mi trudniej stać na tym miejscu. ça devient plus difficile d'être ici devant. Kiedyś w młodości nie było problemu, Quand j'étais jeune, ce n'était pas un problème. a teraz jest coraz większy. Et maintenant, ça devient de plus en plus grand. Czuję się większą odpowiedzialność. Je sens une plus grande responsabilité. Dziś, jak widzimy, tytułem jest A myśmy się spodziewali. Et comme vous voyez aujourd'hui, le titre d'aujourd'hui, nous, on s'y attendait. Jest to trudny temat, przeważnie dla mnie, C'est un sujet difficile pour moi, ale chciałbym, żebyśmy tak na spokojnie przemyśleli każde słowo. mais je voudrais que tranquillement on puisse réfléchir sur chaque parole. Kiedy my mamy jakieś plany, jakieś marzenia Quand on a des plans ou des rêves i tak bardzo naciskamy na nie, et on insiste vraiment, to bywa też tak, il peut y arriver że na końcu jesteśmy zawiedzeni, qu'à la fin nous sommes déçus, ponieważ zderzamy się z rzeczywistością car on est confronté à la réalité. i różne są powody rozczarowań. Et il y a différentes raisons d'être déçu. Ja pamiętam, jak przyjechałem tu 10 lat temu, Moi, je me souviens quand je suis venue ici il y a 10 ans, przez pół roku nie wiedziałem, co z sobą zrobić. pendant 6 mois, je ne savais plus quoi faire avec moi. Wszystko było na nie. Tout était comme il faut pas. Bardzo mi się tu nie podobało. Je me plaisais pas du tout ici. Ale się okazało, że Bóg pozwolił mi to miasto nazywać moim miastem. Mais il s'avère que Dieu m'a permis d'appeler cette ville mon ville. Niektórzy mówią, no moja żona jak była w narzeczeństwie, była taka wspaniała, Il y en a qui disent, ma femme, avant d'être mariée, elle était formidable. a teraz jej nie poznaję. Et maintenant, je la connais plus. Czuję się zawiedziony. Je suis déçu. Podobnie bywa w drugą stronę. Ça peut arriver dans l'autre sens également. Ten przystojny dżentelmen był taki wspaniały, Le gentleman si beau, il était tellement formidable. a teraz zaledwie się mną interesuje. Et maintenant, il s'intéresse plus à moi. Czuję się taka zawiedziona. Je me sens tellement déçu. Często zawiedzieni jesteśmy naszym pracodawcą. Souvent, on est déçu de notre employeur. Obiecał nam złote góry, Il nous a promis des montagnes. a później się okazało, że nie mówił prawdy. Et puis, il s'avère qu'il n'a pas dit la vérité. Moi drodzy, możemy być zawiedzeni pastorem. Nie mówię to Łukaszu, On peut être déçu de notre pasteur, mais je ne parle pas de Lucas, a nawet kościołem. et même de l'Église. Przyszedłem pierwszy raz, tak pięknie, wszyscy witają się, Je suis venue la première fois, oh c'est si beau, tout le monde dit bonjour. a po pewnym czasie już nie było tak pięknie. Et après un certain temps, ce n'est plus aussi beau. Ale jeszcze jest coś znacznie gorszego. Mais il y a quelque chose de plus pire. Kiedy człowiek twierdzi, że zawiódł się na Bogu, Quand l'homme dit qu'il est déçu de Dieu. ponieważ Bóg jest taką ostatnią instancją, do której możemy się udać. Car Dieu est le dernier recours vers qui on peut y aller. Wielu obraża się na Boga, Il y en a beaucoup qui sont fâchés sur Dieu kiedy On zabiera nam kogoś bliskiego. quand il enlève quelqu'un de proche. Czujemy się zawiedzeni i zdezorientowani. On se sent déçu et désorienté. Tym bardziej, że wiemy, D'autant plus qu'on sait że Bóg jest absolutnie sprawiedliwy. que Dieu est vraiment juste. Bardzo trudno rozmawiać się z rodziną, która kogoś utraciła. C'est très difficile de parler avec une famille qui a perdu quelqu'un. Ja pamiętam początek lat 80. Je me souviens, dans le début des années 80, zmarł mój kolega, miał 27 lat. il y a mon ami qui est mort, il avait 27 ans. No wszystkim nam było smutno. On était tous tristes. Ale pewna kobieta, która stała tuż obok mnie, Mais une femme qui était juste à côté de moi, mówi półgłosem tak: il dit, Boże, jaki Ty jesteś niesprawiedliwy. elle a dit, Seigneur, comme tu es injuste. Inni jeszcze modlą się o swoich bliskich, którzy ciężko chorują.
d'autres qui savent encore prier pour ses proches qui sont malades, a ci umierają. et ceux-là, ils sont morts. A przecież czytamy w Słowie Bożym, że ranami Jego jesteśmy uleczeni. Mais nous lisons dans la parole que nous sommes guéris avec ces blessures. I wygląda na to, moi drodzy, że czegoś nie rozumiemy. Et on pourrait dire qu'il y a quelque chose qu'on ne comprend pas. I pewnie nikogo to nie pocieszy, Et ça va pas donner du courage à quelqu'un. brat Łukasz wielokrotnie z tego miejsca Notre frère Lucas, plusieurs fois ici, mówił, że Bóg to nie lampa Aladyna. il a dit que Dieu, ce n'est pas une lampe d'Aladin. Potrzesz i na żądanie masz. Tu vas toucher et tu auras ce que tu veux. Ostatnio dużo pada bardzo trudnych słów. Dernièrement, on entend beaucoup de mots difficiles. Nasz pastor też powiedział ostatnio, że nie możemy bawić się w kościół. Notre pasteur a dit dernièrement également qu'on ne peut pas jouer à l'église, Że mamy bardzo serio traktować każdy dzień przeżyty z Bogiem. que nous devons prendre très au sérieux chaque jour qu'on vit avec Dieu. W Ewangelii Mateusza, Dans l'évangile de w Matthieu, rozdziale 26, chapitre 26, w wierszu 31, verset 31, czytamy takie słowa. nous lisons. Wtedy mówi do nich Jezus: wy wszyscy zgorszycie się ze mnie tej nocy. Napisano bowiem: uderzę pasterza, a będą rozproszone owce trzody. Alors Jésus leur dit, vous trébucherez tous cette nuit à cause de moi, car il est écrit, je frapperai le berger et les brebis du troupeau seront dispersées. Przecież oni codziennie przebywali z Jezusem. Ils étaient tous les jours avec Jésus, Słuchali Go. ils l'écoutaient, Mało ufali Mu. ils lui faisaient confiance. Dla Niego zostawili domy, rodziny, pracę, wszystko. C'est pour lui qu'ils ont abandonné leur maison, travail, tout. I poszli za Nim. Et ils l'ont suivi. On mówi coś takiego. Et il dit, Tej nocy stracicie we mnie wiarę. cette nuit-là, vous allez perdre votre foi en moi. Jak to? Comment c'est possible? Czy Jezus coś przed nimi ukrywał? Est-ce que Jésus a caché quelque chose derrière? Nie. Non. On zawsze mówił prawdę. Il a toujours dit la vérité. On jest prawdą Il est la vérité. i Jego słowo jest prawdą. Et sa parole est la vérité. Na czym więc opierali swoją wiarę, skoro mieli ją stracić? Sur quoi alors ils ont basé leur foi s'ils devaient la perdre? W czym tkwi problem? C'est quoi le problème? Błędne pojęcie Boga. Mauvaise compréhension de Dieu. Bóg nie jest przyczyną naszej niewiary, Dieu n'est pas la raison de notre incrédulité. a chrześcijaństwo nie jest miejscem do spełnienia naszych marzeń. Le christianisme n'est pas un lieu où on doit accomplir nos propres rêves. Bóg nigdzie tam nam tego nie obiecał. Dieu ne l'a jamais promis. On jest absolutnie suwerenny. Il est totalement souverain. A współcześni ludzie próbują stworzyć sobie takiego własnego Boga, Et les gens modernes essayent de se faire leur propre Dieu, który będzie odpowiadał naszym wyobrażeniom, qui sera selon nos propres idées. ale mocno się zawiodą. Mais on sera bien déçus. Bóg nie poddaje się żadnym manipulacjom Dieu n'est pas sujet à des manipulations i żądaniom żadnego człowieka. ou de demandes des êtres humains. W drugiej Księdze Królewskiej, w 17 rozdziale, w 9 wierszu, nie będziemy tego całego cytować. Deuxième livre de Roi, chapitre 19, Tam są zapisane takie słowa. il y a des mots qui disent I wymyślili sobie synowie izraelscy rzeczy niewłaściwe o Panu Bogu swoim. le fils d'Israël, ils ont inventé des choses qui étaient incorrectes par rapport à leur Dieu. Człowiek, który idzie za swoimi wymysłami, L'homme qui suit ses propres idées, wcześniej czy później zderzy się z prawdą i to będzie bardzo bolesne. tôt ou tard, il sera confronté à la vérité et ça va lui faire mal. Tak mi się w międzyczasie przypomniało pewne słowo z Księgi Kaznodziei Salomona, Je me rappelle aussi dans le livre de Salomon, gdzie słowo mówi, że Bóg stworzył ludzi prawymi, la parole dit que Dieu a créé l'homme juste, a oni chodzili za swoimi wymysłami. mais eux, ils ont suivi leurs propres idées. Wygląda na to, że my
mało ufamy Bogu. On pourrait dire qu'on fait très peu confiance à Dieu. W psalmie 37, wierszu 7 czytamy: zdaj się w milczeniu na Pana. Dans le psaume 37, nous lisons « Garde le silence devant l'Éternel et espère en lui ». Izajasza 30:15, druga część tego wiersza mówi: w ciszy i w zaufaniu będzie wasza moc. Isaïe 30, 15, deuxième partie, c'est dans le calme et la confiance que sera votre force. A dalej pisze: a nie chcieliście. Mais vous n'avez pas voulu. W Jeremiasza w 10 rozdziale, 23 wierszu napisane jest: wiem, Panie, że droga człowieka nie od niego zależy. Jérémie 10, 23, il est écrit « L'être humain n'a pas autorité sur la voie qu'il suit ». Dzisiaj ludzie wymyślają różne rzeczy. Aujourd'hui, les gens inventent plusieurs choses. Mówią, chrześcijanie absolutnie nie mogą chorować. Ils disent les chrétiens ne peuvent pas être malades, A ja wiem, że my mamy wszyscy jakieś problemy. mais je sais très bien qu'on a tous des problèmes. Niedaleko przedwczoraj słyszałem pewnego kaznodzieja, który mówił: a ja już w tej chwili nie muszę się modlić. Avant-hier, j'ai entendu un prédicateur qui disait « Mais moi, à ce moment-là, je ne dois plus prier. Po co mówi? Przecież Bóg mieszka we mnie i nie mam potrzeby. Pourquoi Dieu habite en moi et j'en ai plus besoin ?» Inny mówi, że nie będę się modlił w imieniu Jezusa, bo ja jestem Chrystusem. Un autre dit « Je ne vais plus prier au nom de Jésus car c'est moi qui est Jésus. I wiecie, co jest najgorsze? » Et vous savez ce qui est le pire? Że ludzie kochają się w nich. Que les gens les aiment. Wróćmy jednak do tematu. Retournons à notre sujet. Łukasza 18, 31, 34. Luc 18, 31, 34. A wziąwszy z sobą 12, rzekł do nich: oto idziemy do Jerozolimy i wszystko, co napisali prorocy, wypełnić się nad Synem Człowieczym. Wydadzą go bowiem poganom i wyśmieją, zelżą i opluwają, a ubiczowawszy zabiją go, ale dnia trzeciego zmartwychwstanie. Lecz oni nic z tego nie zrozumieli, bo i było to słowo zakryte przed nimi i nie wiedzieli, co mówiono. Jésus prit les 12 avec lui et leur dit, « Nous montons à Jérusalem, et tout ce qui a été écrit par le prophète au sujet du Fils de l'homme va s'accomplir. En effet, il sera livré aux non-juifs, on se moquera de lui, on l'insultera, on crachera sur lui, et après avoir fouetté, on le fera mourir le troisième jour, il ressuscitera. » Mais les disciples ne comprirent rien à cela. C'était pour eux un langage obscur, de paroles dont ils ne saisissaient pas le sens. Dlaczego oni tego nie zrozumieli? Pourquoi ils n'ont pas compris? Nie pytali go o żadne szczegóły, Ils lui ont pas posé des questions, des détails. a przecież mogli usiąść i powiedzieć: Jezu, Ty nam wytłumacz, bo my nic nie rozumiemy z tego. Ils pourraient dire, Jésus, explique-nous, on n'a rien compris. A przecież nieco wcześniej w tej samej Ewangelii Un peu plus tôt dans le même évangile, oni prosili Jezusa, żeby wyjaśnił im przypowieść o siewcy. ils ont demandé à Jésus de leur expliquer le parabole sur le semeur. I o tym czytamy w rozdziale 8 od wiersza 9. Et on le lit dans le chapitre 8 à partir du verset 9. I pytali go jego uczniowie, co znaczy to podobieństwo. On im rzekł. I tu jest bardzo ważne. Wam dane jest poznać tajemnice Królestwa Bożego, ale innym podaje się je w podobieństwach, aby patrząc nie widzieli, a słuchając nie rozumieli. Ses disciples lui demandèrent ce qui signifiait cette parabole. Il répondit, « Il vous a été donné à vous de connaître les mystères du royaume de Dieu, mais pour les autres, cela est dit en parabole, afin qu'en voyant, ils ne voient pas, et qu'en entendant, ils ne comprennent pas. » Coś tu nie pasuje. Il y a quelque chose qui ne va pas ici. Z jednej strony Jezus mówi, że wszystko jest wam dane poznać, D'un côté, Jésus dit, tout vous est donné, a nagle oni niczego nie rozumieją. et tout d'un coup, ils ne comprennent plus rien. Dlaczego tak jest? Pourquoi c'est ainsi? Przecież chodzili z Jezusem 3 lata, Même s'ils ont marché avec Jésus pendant 3 ans, znali proroctwa, ils connaissaient le prophétie,
które dokładnie opisywały wszystkie szczegóły życia i śmierci Jezusa Chrystusa. qui décrivait très en détail tous les détails de la vie et de la mort de Jésus-Christ. Oni stworzyli swoją własną koncepcję. Ils ont inventé leur propre conception. On mówił, Il a dit, a to tak przelatywało obok nich. et ça passait juste à côté. Pomyśleli sobie tak, Disons-nous, Jezus przyjdzie, Jésus viendra, wypędzi Rzymian, il va chasser le Romain, a my razem z Nim będziemy rządzić. et nous, avec lui, on va être ceux qui règnent. Zresztą nawet apostoł Piotr, kiedy słyszał od Jezusa o Jego śmierci, Apôtre Pierre, quand il a entendu parler Jésus de sa mort, mówi, Panie, to na Ciebie nie przyjdzie w il a ogóle. dit, Seigneur, ça viendra pas sur toi. On nie myślał o tym, co Boże. Il ne pensait pas à ce qui vient de Dieu. On myślał o tym królestwie. Il pensait déjà au royaume. W jedną noc rozczarowali się i to bardzo mocno. En une nuit, ils ont été tous déçus très très fort. Ich koncepcja runęła jak domek z kart. Leur conception s'est écroulée comme un château de cartes. Ich nadzieja w pogardzie umiera na krzyżu Leur espoir est mort dans mépris sur la croix, razem z przestępcami. avec les criminels. Schowali się ze strachu w pokoju, Ils se sont cachés quelque part dans une pièce. bo tak jak powiedział Jezus, rozproszyli się. Comme Jésus a dit, ils étaient tous dispersés. I nie mogli uwierzyć w to, co się stało. Et ils n'arrivaient pas à croire à ce qui vient d'arriver. A teraz pomyślmy o takiej wersji wydarzeń. Et maintenant, imaginons, Gdyby uwierzyli w każde słowo Jezusa s'ils avaient cru à chaque parole de Jésus-Christ, i świetnie zrozumieli Boży plan, et s'ils avaient compris le plan de Dieu, czekaliby na tą chwilę, ils auraient attendu ce moment, wspieraliby Go w Jego ils cierpieniu, auraient encouragé Jésus dans sa souffrance. a trzeciego dnia Et le troisième jour, wszyscy staliby przy grobie. ils seraient tous devant le tombeau, Czekaliby na zmartwychwstanie swojego auraient- Pana. attendu la résurrection de leur Seigneur. A tu się stało inaczej. Mais ça s'est passé autrement. W Ewangelii Jana w 21 rozdziale Dans l'évangile de Jean, chapitre 21, pokazuje nam scenę, kiedy oni są zestraszeni, zamknięci. on voit une scène où ils sont enfermés, ils ont peur. I Piotr mówi, no cóż, skończyło się. Simon-Pierre, il dit, ça c'est terminé, Idę łowić ryby. je vais pêcher. A wszyscy mówią, a my z Tobą. Et les autres disent, et nous également avec toi. Wrócili do starego życia. Donc ils sont retournés dans l'ancienne vie. I w tej samej Ewangelii Łukasza, Et w dans rozdziale l'évangile de Luc, 24, chapitre 24, mamy taką scenę, że uczniowie idą do Emaus. nous voyons une scène que les apôtres vont à Emmaüs. Żywo rozmawiają między sobą. Ils sont en train de parler Nagle do nich się przyłączył Jezus. et tout d'un coup, Jésus le rejoint. Oni oczywiście nie poznali Go. Bien sûr, ils ne l'ont pas reconnu. Mówię, a o czym wy tak rozprawiacie? Il leur pose la question, de quoi vous parlez? Bo widział, że byli przygnębieni, tak mówi słowo. Car il voyait leur tristesse, c'est ce qu'on voit dans la parole. Co ty, tylko jeden o tym nie wiesz? Ils répondent, mais il n'y a que toi qui ne sais pas ce qui s'est passé? Cała okolica o tym mówi. Tout le monde en parle. A no, co takiego się stało? Qu'est-ce qui s'est passé? No nie mówią, że był taki Jezus Nazareński, Donc ils disent qu'il y a eu un Jésus de Nazareth. wielki mocarz w mowie i w czynie, wielki prorok. Il était très puissant dans la parole et dans le fait qu'il faisait un grand prophète, No ale uczeni w piśmie, no zabili go po prostu. mais il a été tué. A myśmy się spodziewali, że on odkupi Izraela po tym wszystkim, jak dziś już trzeci dzień to się stało. Et nous, on s'y attendait qu'il va sauver Israël, et ça fait 3 jours qu'il est mort. Czego wyście się spodziewali? Qu'est-ce que vous attendez? Jezus wypowiada się dość w gniewny sposób. Jésus leur parle étant fâché.
On zawsze mówił, że nikogo nie nazywajcie głupcem. Il a toujours dit qu'il ne faut pas appeler quelqu'un stupide, A tu mówi do nich, o głupi i gnuśnego serca. mais ici il leur dit hommes sans intelligence et Czyż nie dont les cœurs, wiedzieliście, co napisane jest u proroków i u Mojżesza? dont le cœur est lent à croire. Jezus musiał wycierpieć, musiał umrzeć na krzyżu. Tout ce qui a été dit par les prophètes, Jésus a dû mourir sur la croix. Wyście chcieli prawa Boże zamieniać? Et vous avez voulu changer la loi des dieux? Przecież to musiało się stać. Ça devait s'accomplir. I tak się kończy, kiedy wierzymy własnej koncepcji wydarzeń. Et c'est comme ça que ça se termine quand on croit dans sa propre conception des événements. Zderzamy się z prawdą On est confronté à la vérité i to bywa bardzo, bardzo bolesne. et ça peut être pénible. Następny przykład z Księgi Pierwszej Królewskiej z rozdziału 22. Un autre exemple, c'est dans 1er Roi, chapitre 22. Tam jesteśmy na zamku króla Achaba. Là, on est dans le château de roi Akab. Do niego przyjechał Jehoszafat z Judei. Josaphat est venu vers lui. Postawiono im trony przed bramą. Ils avaient eu leur trône devant la porte d'entrée. I Achab mówi, jest pewien problem. Et Akab lui dit, il y a un petit problème. Trzeba by nam odbić Ramot Gileckie. To jest nasze miasto. Il faudrait récupérer la ville de Ramoth en Gaalad. Czy ty poszedłbyś ze mną na wojnę? Est-ce que tu vas m'aider? A Jehoszafat mówi, pewnie. Et il dit, oui, bien sûr, je vais t'aider. Ja pójdę tak jak ja, moi ludzie tak jak twoi ludzie. Moi, j'irai comme moi, mes gens, mes soldats iront comme les tiens, Moje konie tak jak twoje konie. mes chevaux autant que les tiens. No, ale najpierw zapytajmy, co Bóg ma o tym do powiedzenia. Mais d'abord, demandons au Seigneur qu'est-ce qu'il a à dire. No ale Achab zgromadził około 400 proroków, Akab a réuni environ 400 prophètes, ale oni byli na utrzymaniu jego żony, mais eux, ils étaient payés par sa propre femme, która każdego dnia karmiła ich. qui chaque jour leur donnait à manger. No, trudno im było się sprzeciwić królowi, C'était difficile d'être contre le roi. więc wszyscy zgodnie mówili o wielkim powodzeniu, o Donc wielkim zwycięstwie. Ils ont tous parlé de la grande victoire. Była taka atmosfera jedności, Il y avait une telle atmosphère d'unité, taka moc. une puissance. Tam jeden prorok rogi sobie zrobił Il y en a un des prophètes qui s'est fait des i mówi, cornes tak, królu, będziesz niszczył przeciwnika. et il a dit, oui, le roi, tu vas détruire ton ennemi. No ale Jehoszafat mówi, słuchaj, a może jest jakiś prorok Pana? Et Josaphat demande, mais est-ce qu'il y a ici un prophète de l'Éternel? No jest, ale ja go tak nienawidzę. Oui, il y en a un, mais je le déteste. On nigdy nie mówi nic dobrego. Il n'a jamais dit quelque chose de bien. Zawsze jest przeciwko mnie. Il est toujours contre moi. Jehoszafat mówi, niech tak król nie mówi, zawołajmy go. Josaphat dit, mais ne parle pas comme ça, on va l'appeler. Posłano dworzanina Donc ils ont envoyé un serviteur le chercher. i on w drodze mówi do niego. Et le serviteur lui dit, Mówi, przepowiadaj pomyślnie. prophétise bien. Tam jest taka jedność na tym placu. Il y a une telle unité là-bas sur cette place. Taki duch walki. L'esprit de la guerre. Przychodzą przed oblicze króla. Donc ils arrivent devant le roi. Król mówi, co mamy wyruszyć czy nie? Et donc le roi lui demande, est-ce qu'on doit partir en guerre ou pas? A on mówi, wyruszcie, powiedzie się wam. Et il dit, oui, allez-y, ça va bien marcher. Dlaczego tak powiedział? Pourquoi il l'a dit? Wiedząc, że to nieprawda. Sachant que ce n'était pas la vérité. On dobrze wiedział, że Achab już podjął decyzję. Il savait très bien que Akab avait déjà pris sa décision. On miał własną koncepcję wydarzeń. Il avait sa propre conception des événements. On chciał tylko pokazać Michała, że to człowiek zły, który przypowiada śmierci i nikt dobrego z niego nie wychodzi. Il voulait juste montrer que le prophète Michée, c'était quelqu'un qui prophétise toujours du mal et il n'y a rien de bon qui vient de lui. Ale mówi, mów prawdę. Mais il lui dit, dis la vérité. Prawdy chcesz, tak? Tu veux la vérité? Dobrze. Ok. Widziałem Izraela rozproszonego jak owce bez pasterza.
Je vois tout Israël dispersé sur le montagne comme des brebis qui n'ont pas de berger. Achab mówi do Jehoszafata, a nie mówiłem? Akab dit à Josaphat, Ten je t'avais dit, hein, ten człowiek ciągle wygłasza słowa śmierci. il est toujours en train de prophétiser des paroles de mort. Do resztu z nim. Allez, on va l'emprisonner. Karmcie go skąpo chlebem i wodą. Donnez-lui très peu de pain et de l'eau. Jak wrócę, to sobie pogadamy. Et quand je serai de retour de la guerre, on va en parler. A prorok mówi, jeżeli ty wrócisz, to słowo nie pochodzi od Pana. Et le prophète lui répond, si tu retournes, cette parole ne vient pas de Dieu. Jak wiemy, żeby nie przedłużać, Pour ne pas prolonger, Achab został ranny nous savons que Akab a été blessé i zmarł. et il est mort. Izrael rozproszył się, każdy do swojej ziemi, każdy do swojego domu. Israël a été dispersé, chacun vers sa propre maison. Z wielkiej jedności i mocy zostało wielkie rozczarowanie. De cette grande unité et la puissance, ils ont gardé que le fait d'être déçus. Zderzyli się po prostu z prawdą. Ils étaient confrontés à la vérité. Dziś jest podobnie. Aujourd'hui, c'est pareil. Prawdę nazywa się mową nienawiści On appelle la vérité un discours de la haine lub mową śmierci. ou le discours de la mort. Często widzimy, jak grzech i ta fałszywa moc rozsadza społeczności. Souvent, on voit que le péché et cette mauvaise puissance fait éclater les assemblées. Którzy mówią, ale na nabożeństwie była atmosfera. Ils disent il y avait telle atmosphère pendant le culte. Tak, duch działał. L'esprit agissait tellement. Powietrze było gęste. L'air était dense. A później finał jest smutny, Et à la fin, c'est juste la bo déception. grzech rozsadza od środka społeczność. Car le péché fait éclater cette assemblée de l'intérieur. Zostaje smutek i rozczarowanie. Il reste que la tristesse et la déception. Podobna była sytuacja, kiedy król Babilonu najechał Izraela. Il y avait une situation semblable quand le roi de Babylone a envahi Israël. I wtedy Jeremiasz mówi, poddajcie się, będziecie żyli i on nie spali wtedy naszego miasta. À ce moment-là, prophète Jérémie a dit rendez-vous, vous allez vivre et il ne va pas enflammer notre village. Ludzie chcieli go za to zabić. Les gens voulaient le tuer. Jak ty nie wspierasz ducha? Comment tu encourages pas nos esprits? My tu tak chcemy walczyć. On est prêt pour le combat. I Bóg nam pomoże i zwyciężymy. Dieu nous aidera et on va gagner. Finał był taki, Et à la fin, że synów króla Sedekiasza le fils du roi Sédéchias, zabili na jego oczach. ils ont été tués sur ses propres yeux. A jemu samemu wyłupili oczy, Et à lui, on lui a arraché ses yeux, skuli w kajdany i zabrali do Babilonu. on lui a mis des chaînes et il a été enlevé en Babylone. Z wielkiej pychy przyszedł wielki upadek i rozczarowanie. De cette grande orgueil, il y a la grande chute qui est arrivée. Dlaczego? Pourquoi? Ponieważ ludzie nie chcą poznawać woli Bożej, ale chcą mocy. Car les gens n'ont pas envie de connaître la volonté de Dieu, mais ils ont envie d'avoir la puissance. U Jakuba w 4 rozdziale, w 3 wierszu czytamy takie słowa. Dans Jacques 4, Prosicie, a nie otrzymujecie, dlatego że źle prosicie, zamyślają to zużyć na zaspokojenie swoich namiętności. quand vous demandez, vous ne recevez pas parce que vous demandez mal, dans le but de satisfaire vos passions. Oto cała prawda o nas. Voici la vérité sur nous. Znam taką starą historię. Je connais une ancienne histoire. Pewien młody człowiek Il y avait un jeune homme. napisał na kartce wszystkie swoje plany, Il a écrit sur un papier tous ses plans. bo uznał, że jest pobożny i wszystko dobrze robi. Il était persuadé qu'il faisait tout bien. Przyszedł do kościoła, Il est venu à l'église. stanął przed ołtarzem, Il s'est mis devant l'autel. na głos przeczytał to wszystko. Il a tout lu à la voix haute. Mówi, Boże, a teraz Ty mi powiedz amen na to. Et il a dit, Seigneur, maintenant tu dis Amen sur mes plans. Przez chwilę jest taka cisza. Pendant un moment, il y avait le silence. Później Bóg mówi, jeśli naprawdę chcesz znać moją wolę, Et puis Dieu dit, si tu veux vraiment connaître ma volonté, to przynieś mi czystą kartkę. alors amène-moi un papier
vierge, pure. My nie bardzo chcemy poznać wolę Boga. On n'a pas toujours envie de connaître la volonté de Dieu. Przejdźmy jeszcze krótko do pewnej historii, Regardons encore brièvement une petite histoire która bardzo dużo mówi o nas. qui parle beaucoup sur nous. 4 Mojżeszowa, C'est dans le Nombre, czyli Księga Liczb, donc 4e Moïse, rozdział 22. chapitre 22. Tam pamiętamy, kiedy król moabski Balak On se souvient quand le roi des Moabites, Balak, przestraszył się Izraela. a eu peur d'Israël. Mówi, wyszli z Egiptu i całą ziemię przekryli. Il dit, ils sont sortis de l'Égypte et ils couvrent toute la terre. Udał się do proroka Bileama Donc il est allé vers le prophète Balaam, poprzez swoich posłańców à travers des gens qui a envoyés, i mówi, przeklnij mi Izraela, bo ja inaczej sobie nie poradzę z nimi. et il a dit, maudis Israël, sinon j'arriverai pas à le combattre. Ale Bóg mówi do Bileama takie słowo. Mais Dieu a dit à Balaam, Nie idź z nimi i nie przeklinaj tego ludu. tu ne les accompagneras pas et tu ne maudiras pas ce peuple. I niby byłoby wszystko dobrze, Et ça pourrait bien se passer. ale prorok mówi, wiecie co, tak na wszelki wypadek zaczekajcie jeszcze przez tę noc, ja pójdę się pomodlę jeszcze do Boga. Mais le prophète a dit, attendez encore cette nuit-là, je vais encore prier l'Éternel. Czego nie zrozumiał prorok? Qu'est-ce qu'il n'a pas compris, ce prophète? Bóg konkretnie mu powiedział, co ma zrobić. Dieu lui a dit concrètement ce qu'il doit faire. Nie pójdziesz tam. Tu n'iras pas Nie będziesz przeklinał, bo ten lud jest błogosławiony. et tu ne maudiras pas ce peuple car il est béni. Czego nie zrozumiałeś? Qu'est-ce que tu n'as pas compris? Czy to takie trudne? Est-ce que c'est tellement difficile? Często jest podobnie w naszym życiu. C'est souvent comme ça dans notre vie. Wiemy, że robimy jakąś złą rzecz. Nous savons quand on fait quelque chose de mal I zaczynamy szukać wygodnego objawienia dla siebie. et on commence à chercher une révélation qui sera bien pour nous. Postępujemy podobnie jak Balak, On fait comme Balak, który wysyłał proroka, mówi, ty idź tam z drugiej strony, może będziesz lepiej Izraela widział, tam będzie ci łatwiej ich przekląć. qui dit va de l'autre côté, peut-être que tu verras mieux Israël, tu pourras plus facile le maudire. I dzisiaj ludzie mówią tak, Et les gens disent aujourd'hui, Boże, ty może tak trochę inaczej spójrz na ten mój grzech. Seigneur, regarde mon péché de notre côté. Może z tej strony on się ci taki bardziej łagodny wyda. Peut-être de ce côté-là, tu penseras que c'est moi mauvais. Przymknij trochę oko. Ferme un peu les yeux. Może ja sobie z tym grzechem jakoś sam poradzę. Et peut-être qu'avec le temps, je pourrais m'en sortir de ce péché. Bóg mówi, nie będziesz kusił Pana Boga swego. Et Dieu dit, tu ne vas pas tenter ton Dieu. I tak często jest w naszym życiu, Souvent dans notre vie, że my szukamy takiego objawienia, żeby było dla nas wygodne. on cherche une révélation qui sera confortable pour nous. Ja pamiętam, kiedyś modliliśmy się o pewnego człowieka. Je me souviens qu'une fois qu'on a prié pour un homme, Chodziło o taką natychmiastową reakcję. il s'agissait d'une réaction tout de suite. I jeden z ludzi mówi, wiesz, nic się nie stało, pomódlmy się jeszcze raz. Et quelqu'un dit, il s'est rien passé, prions encore une fois. No może Bóg zmieni zdanie? Peut-être que Dieu changera d'avis. Nie, Bóg nie zmienia zdania. Non, Dieu ne change pas d'avis. Bóg tego nie żałuje. Dieu ne regrette pas. Wkrótce Bileam zginął. Bientôt, Balaam a été mort. Grzech ma straszną moc niszczycielską. Le péché a une grande puissance de détruire. On nie bierze niewolników. Il ne prend pas des esclaves. On wszystkich zabija. Il tue tout le monde. I chciałbym przejść do drugiej księgi Samuela. To tak jakby ostatnie podsumowanie tego tematu. Je voudrais encore lire dans 2 Samuel, Rozdział 21.
chapitre 21. Przeczytamy połowę tego wiersza. On va lire juste la moitié. Za panowania Dawida nastał raz głód, który trwał 3 lata z rzędu. Au cours du règne de David, il y a eu une famine qui dura 3 ans. Słowo Boże nie mówi nic o reakcjach ludzi na ten głód. La parole de Dieu ne dit rien sur la réaction des gens sur cette famine. Dalej Słowo Boże mówi, że ten głód spowodowany był suszą, która trwała całe 3 lata. Plus loin, nous lisons que cette famine est arrivée à cause de la sécheresse qui a duré 3 ans. Ale tak spróbujmy sobie wyobrazić, Mais essayons d'imaginer co my byśmy zrobili w takiej sytuacji. qu'est-ce que nous aurions fait dans cette situation. I tak sobie myślałem, na początku ludzie zaczynaliby gromadzić jakieś zapasy. Et je me suis dit, au début, les gens essayeraient d'avoir plus de choses. Może za ostatnie pieniądze coś by tam kupywali. Peut-être qu'ils achèteraient des choses avec leurs derniers sous. Mija rok, Un an passe, ani kropli deszczu. il n'y a toujours pas de pluie, Zero. zéro. I trzeba nam powiedzieć, że tu mamy do czynienia z narodem Bożym. Et on doit se souvenir qu'ici, on a le peuple de Dieu. Tu nie chodzi o pogan. Il ne s'agit pas de Dieu. Przychodzi drugi rok, Deuxième année, ludzie są mocno zaniepokojeni. les gens sont très inquiets. Kapłani i ludzie zaczynają się modlić. Le prophète et les gens commencent à prier. Boże, zmiłuj się nad nami. Seigneur, aie pitié de nous. Przecież my jesteśmy Twoją własnością. Nous sommes ton peuple. Jak możesz nas tak doświadczać? Comment tu peux nous faire traverser ces épreuves? Co to za metoda nauczania? Qu'est-ce que c'est cette méthode d'apprendre Żeby tak gnębić swój lud. pour faire ceci à ton peuple? 2 lata, nic, ani kropli deszczu. 2 ans passent, pas de pluie. Mija 3 lata, 3 ans passent. ludzie w tym roku już błagają Boga, Cette année, les gens sont en train de supplier Dieu. płaczą, Ils pleurent. inni przeklinają. Il y en a d'autres qui maudissent Dieu. Panie, przecież dzieci nam dleją, ty tego nie widzisz? Seigneur, nos enfants s'évanouissent. Est-ce que tu ne le vois pas? Prawie inwentarza nie ma, Il n'y umieramy. a plus rien. On est en train de mourir. Zlituj się nad nami. Aie pitié de nous. I nagle dzieje się rzecz taka. Et tout d'un coup, il arrive. Dawid przychodzi przed oblicze Pana, David vient devant le Seigneur, ale nie po to, żeby błagać. pas pour demander pitié. On mówi, Boże, powiedz mi, z jakiego powodu to się stało. Il dit, Seigneur, dis-moi pourquoi ça arrive. A Bóg mówi, na Saulu i na jego domu ciąży wina przelewu krwi. Et Dieu répond, sur Saül et sa maison, il y a le péché d'avoir fait couler le sang. Dlatego, że on wygubił Gibeonitów. Parce qu'il a fait perdre les Gabaonites. Co takiego? Qu'est-ce que tu dis? Saul nie żyje, jego synowie nie żyją. Saül est mort, ses fils sont morts. Boże, o czym ty mówisz w De ogóle? quoi tu parles, Seigneur? Nie mamy z tym nic wspólnego. On n'a rien à voir avec ça. Bóg nie przemyka oka, jak powiedziałem, na grzech. Dieu ne ferme pas les yeux sur le péché. Objawił Dawidowi przyczynę tego głodu. Il a révélé à David la raison de cette famine. A teraz co ty z tym zrobisz? Et maintenant, qu'est-ce que tu vas faire avec? To już nie moja sprawa. Ce n'est plus... Ty musisz affaire. podjąć właściwą decyzję. C'est toi qui dois prendre la bonne décision. Dlatego niechętnie pytamy Boga o Jego wolę. C'est pour ça, souvent, on ne demande pas la volonté de Dieu volontairement, Bo ona mogłaby być bardzo dla nas przykra car elle peut être désagréable pour nous i bolesna, et pénible, wymagająca szybkich zmian, et qui demande de grands changements. a my zmian nie chcemy. Et nous, on n'a pas envie de changement. Dawid pyta Gibeonitów, co mamy zrobić dla was? David demande aux Gabaonites, qu'est-ce qu'on doit faire pour vous? A jeszcze trzeba dodać do tego, Mais il faudra ajouter encore. dlaczego taki zatarg był z Gibeonitami.
Pourquoi il y avait cette dispute avec les Gdybyśmy tak Gabaonites? przeszli do rozdziału 9 Księgi Jozułego, Si on regarde le chapitre 9 de Josué, to tam zobaczymy, że pewien naród wyszedł naprzeciwko Izraela, là on voit qu'il y a un peuple qui est sorti devant l'Israël, bo wiedzieli, że on zabija wszystkie narody, które idzie po kolei, car il savait qu'il tue tous les peuples qui sont devant lui, i oszukali ich. et ils l'ont triché. Powiedzieli, jesteśmy narodem z bardzo daleka. Ils ont dit, nous sommes un peuple qui vient de très loin. I przyjęli od Jozułego i od całego zboru synów izraelskich przysięgę, Et ils ont reçu de Josué et tous les fils une promesse że ich nie wytracą. qu'ils ne seront pas tués. Ale to było 400 lat wcześniej. Mais ça s'est passé il y a 400 ans avant. Boże, to było tak dawno. O czym ty Seigneur, mówisz? c'était tellement loin. De quoi tu parles? Wszyscy zapomnieli. Tout le monde a déjà oublié. Ale Saul był takim wielkim patriotą. Mais Saül était un grand patriote. Za te kłamstwo chciał wytępić Gebonitów. Pour ce mensonge, il a voulu tuer Gabaonite. Gibeonici mówią tak: Donc les Gabaonites disent, nie chcemy złota ani srebra. nous ne voulons pas ni l'or ni l'argent, Wydaj nam 7 potomków Saula. mais donne-nous 7 descendants de Saül. Moi drodzy, i to jest ta tragiczna informacja. Mais bien aimé, c'est ça l'info vraiment tragique. Kiedy pytamy o wolę Bożą, Quand on demande la volonté de Dieu, możemy usłyszeć podobną informację, on peut entendre une information similaire która będzie bardzo dla nas niewygodna. qui sera vraiment inconfortable pour nous. I tak Dawid sobie myśli, Et David pense, przecież ja ich wszystkich znam. mais je le connais tous. Jedliśmy przy jednym stole. Nous avons mangé ensemble. Razem żeśmy się spotykali. On a eu des réunions ensemble. Razem żeśmy walczyli. On a combattu ensemble. Kogo wybrać? Qui je dois choisir? Wyobrażacie sobie taką sytuację w życiu? Imaginez-vous cette situation dans votre vie? Padło na 5 synów córki Saulowej Donc il a choisi les 5 fils de la fille de Saül i na 2 synów Ryspy, nałożnicy Saulowej. et 2 fils de Rizpa, la concubine de Saül. Oni zostali oddani Ils ont été donnés do rąk Gebonitów, dans les mains des Gabaonites a oni ich stracili. et ils les ont tués. Nie będę mówił o szczegółach. Je ne vais pas donner les détails. Ryspa usiadła na swojej żałobnej szacie Rizpa s'est assis sur son vêtement, w pobliżu tych zabitych pas très loin de ceux qui ont été tués, i pilnowała, żeby zwierzyna i ptaki nie dziobały ich. et elle veillait que les animaux ou des oiseaux ne les mangent pas. To było bardzo długo. Ça a duré très longtemps, Od początku żniwa, depuis le début de moisson aż spadł pierwszy deszcz na tych ludzi. jusqu'à que la première pluie tombe sur ces hommes. Co się wtedy stało? Qu'est-ce qui s'est passé à ce moment-là? Bóg znowu był łaskawy dla tej ziemi. Dieu, de nouveau, a béni cette terre. Dawid pochował kości tych ludzi, David a enterré les ossements de ces gens, a także Saula, jego synów. et Saül et ses fils également. Nie można rozczarować się Bogiem. On ne peut pas être déçu de Dieu. Boga trzeba poznawać. On doit connaître Dieu. W księdze Ozeasza czytamy: lud mój ginie, gdyż brak mu poznania. Dans le livre de Osée, nous lisons que mon peuple périt faute de connaissance. W 6 rozdziale czytamy, że nie chce ofiar, chce miłości i poznania Boga. Dans le chapitre 6, nous lisons je ne prends pas le plaisir au sacrifice. Podsumowując, Pour terminer, grzech ukrywany le péché qui est caché zaprowadzi nas na pustynię. va nous guider au désert. Nie doświadczy strasznego głodu, Et on connaîtra la grande famine. a w końcu doprowadzi cię do śmierci. Et ensuite, il va nous tuer. Ale kiedy go wyznasz i porzucisz, Mais quand tu confesses ton péché et tu l'abandonnes,
to Bóg znowu będzie łaskawy dla ciebie. alors Dieu sera rempli de grâce pour toi. Przypomniało mi się kilka dni temu, jak brat Krzysztof Zaręba był u nas Je me suis rappelé quand notre frère Christophe Zaremba était chez nous, i mówił o grzechu. et il a parlé de son péché. Grzech pozostanie z tobą dłużej niż byś chciał. Le péché restera avec toi plus longtemps que tu voudrais. Pójdzie z tobą dalej niż sobie tego życzysz Il ira avec toi plus loin que tu voudrais. i dokona większego zniszczenia niż możesz sobie wyobrazić. Il fera plus de désordre que tu pourrais imaginer. Niech dobry Bóg dopomoże nam Que notre bon Dieu nous aide rozróżniać, de faire la différence, co jest moim wyobrażeniem, ce qui est ma propre imagination a co jest wolą Boga. et ce qui est la volonté de Dieu. Kiedy Pan Jezus modlił się w ogrodzie oliwnym, Quand Jésus-Christ a prié au Mont Olive, mówi: Ojcze, jeżeli to możliwe, oddal ode mnie ten kielich. il a dit Mon Père, si c'est possible, éloigne de moi cette coupe. Ale Twoja wola niech się stanie. Mais c'est que ta volonté soit accomplie, pas la mienne. Pochylmy nasze czoła. Baissons nos têtes. Ukochany Ojcze, Notre Père bien-aimé, z całego serca dziękuję Ci, de tout mon cœur, je te remercie że Twoje słowo dziś ostrzega nas. que ta parole veille sur nous aujourd'hui. Wypełni nasze serca posłuszeństwem i pokorą, Remplis nos cœurs avec l'obéissance, abyśmy poznawali Twoją wolę que nous puissions apprendre à connaître ta volonté i wszystko posłusznie wykonywali w swoim życiu. et qu'on puisse accomplir tout dans notre vie. Tobie, ukochany Boże i Panie mój, À toi, Seigneur bien-aimé, niech się wznosi cześć, chwała i uwielbienie gloire et l'adoration. w imieniu Pana Jezusa. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen.